Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini ada laptop HP model 14S CF0070TX. Dimana kali ini sudah kita bongkar ya. Ini cover belakangnya, dan untuk laptopnya ini kali ini kita akan upgrade. Sebentar kita coba cek. Di sini ada soket SSD untuk teman-teman yang pengen nambah SSD. Dia memakai SSD tipe NVMe, M2 NVMe ya. Jadi udah support NVMe, dan juga ini harddisk bawaan. Ini kapasitasnya 1 tera. Dan ini RAM ya. Dia memakai 4GB DDR4 serinya 2666V. Teman-teman bisa nambah lagi karena di sini ada soket untuk RAM. Dan kali ini kita akan upgrade SSD ya. Ini kita pasang dari Vigen, besarnya 256, dan juga ini tim group yang ini untuk penyimpanan data 1 tera. Dia pakai SSD juga, terus untuk penyimpanan kalau untuk operasi sistemnya yang di NVMe dari Vigen. Dan ini juga RAM-nya akan kita tambah lagi. Ini RAM bawaan 4, dan kita akan nambah yang 16GB. Jadi totalnya nanti itu di sistem bisa kita cek jadi 20 GB ya. Coba kita nyalain dulu. Biasanya setelah ditambahin seperti SSD kayak RAM seperti, teman-teman gak usah panik dulu, soalnya agak lama biasa nyalanya. Ini tadi saya sudah nancepin bootable Windows ya, jadi dia otomatis masuk ke mode install. Nanti kita bisa cek di sini itu SSD-nya sudah terdetek semua atau belum. Seperti biasa, kita masuk ke mode install. Kita tunggu. Kita centang. Nah, di sini sudah ke detect ya semuanya. Dia ada 2 SSD, yang atas ini tim Elite dan yang kedua itu Vigen. Tinggal kita matiin. Kita keluarin dulu. Lalu kemudian kita masuk ke BIOS dengan menekan F10 ya. Kalau HP untuk masuk BIOS itu F10. Pertama kali nyala kita tekan-tekan. Nah, ya. Di sini teman-teman bisa lihat untuk total memori itu 20GB. Karena kita sudah upgrade tadi. Sudah, itu aja, berarti ini tinggal kita instalasi Windowsnya. Jadi teman-teman kalau pengen install lagi Windows nggak perlu khawatir, karena sekarang itu Windows sudah permanen semua, rata-rata udah ori semua. Nah, caranya gimana? Nanti kita install dulu Windowsnya sampai selesai, sampai masuk ke home screen-nya. Lalu kemudian teman-teman bisa konekkan
ke internet, yang penting connect internet, lalu kemudian cek lagi status aktivasi Windowsnya. Nanti teman-teman itu bisa masuk ke this PC, lalu klik kanan pilih properties. Nah di situ biasanya Windowsnya sudah aktif nanti setelah dikonekkan dengan internet. Ini pertama kita rapikan dulu ya untuk pemasangan boardnya. Dan kita ini sudah menyiapkan bootable Windows 10 via flash disk. Kita tancapkan terlebih dahulu, lalu kita nyalakan, kemudian tekan F9. Ini untuk masuk ke mode boot. Ini sudah kelihatan ya, USB hard drive, SanDisk. Lalu kita enter aja. Oh ya, ini teman-teman, kalau Windows 10 itu jadi dia sudah support UEFI. Jadi teman-teman kalau bikin bootable UEFI dari Windows 10 itu nanti pilih format harddisknya yang JPT. Jadi ini udah yang terbaru ya, maksudnya kayak teknologi terbaru, kayak yang dulu itu sekitar tahun yang lama itu Windows laptop masih pakai yang legacy mode. Kalau sekarang udah UEFI mode. Seperti biasa kita masuk ke ini partisi. Kita pilih yang bawah, yang atas itu, ini tadi yang tim. Tinggal kita next. Nah, sekarang kita tinggal menunggu proses instalasinya selesai. Kita cepetin aja ya biar enggak memakan waktu lama. Oh ya, dan untuk proses installnya ini dia cepet ya, soalnya sudah SSD. Jadi sekitar 30 menit itu sudah selesai dan sudah bisa masuk ke ini home screen. Jadi nanti di sini teman-teman kalau pengen aktivasi Windowsnya tinggal connect saja ke internet, lalu masuk ke bagian disk PC. Ini kita coba cek ke bagian hard disk yang SSD tadi. Manage, kemudian masuk ke disk management. Nah, ini kita pilih yang JPT. Nah, di sini ada dua partisi ya. Yang atas tim Alien, yang bawahnya Vision. Sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.